llevo tres asesinatos. Entre tres. Voy a agarrar la lista. Dice que casi no tiene. Oh, sí tiene bola. Pensaba que no. Mira, tiene muchas bolitas. Sí, a ver. Voy a comprarle la mira 4, amigos. Ay, lo ves, tío, que no era la mira 4. Así que mejor me lo compré en mira 4. Esto no tiene ninguna mira, pero se importa. Ok, vamos a agarrar. No sé dónde. Vamos a ver. No me vale, boludo. No quiero tener. Por lo menos la mochila no se me miran. Eso es lo que no me gusta, porque no me miran la mochila. Que no va. Ok. Bueno. Sí me No, le di rojo en el casco, por eso no se me dio, pero qué boludo que soy yo. Pero qué importa, qué importa. Ya sé que casi no me está dando confianza, no tengo, casi no tengo mi anillo, es que no tengo mi anillo.